with more Ghosts of Tsushima tonight. I put 1.5 because, well, this is kind of a continuation of our original Ghosts of Tsushima. From a couple hours ago. Perfect. And now we are gonna continue the game and go on our mission with Yuna. Oh, that's cool. Kinda gives you an update of where you are. Don't mind me. Yeah. Mada sagashite oru. Jiki ni dare ka mitsukaru sa. All right, let's go. Ata de Takamo, tetsudatte kureru yo. Ah, mou sugu ano ko ni aeru nda ne. Onushi wa ii ane da. Hopefully you do see him soon. I hope that for you as well. Anta ni mo kyoudai wa iru no? Ore no miuchi wa ojiue dake da. Tasuketa ato wa dou suru no? Yasumitai. Ojiue ga irasshareba shima wa sukuwareru kara na. Sore bakkari da ne. Kateru hazu no nai ikusa wo seishite kita okada da zo. Onushi wa ototo wo tasuketa nochi dou suru? Jitsu wa kangaeteru hima nakatta. I wonder what it's like in English, because the one thing I do find is that reading subtitles while playing let's do it. I won't miss anything as long as I'm reading. Good thunder. We have some thunder and lightning going on over here. I love the wind, but having that as a marker is quite awesome. How are you? It's almost healed. Thanks to your support. You're not a man of my heart. Oh, shit. So? Oh, that was an in-game lightning and thunder. It's not supposed to be easy. Oh. There's a cart? Yeah, burned up cart. Oh, what's up? Why is that glowing? Let's hang on. Did it do a question mark because of this? Because of the glowing tree. Fox den. We'll come back. Okay. I can't go to that area right now, but there is a box den over there. Let's go. この先に川を見渡せる場所がある。そこからなら野営がよく見えそうだ。
がやえ帰れそうにないな数日でしつらえたものならばどこかに隙間がある探すぞThere's the Mongol camp. Taka を助けなきゃ。敵に騒がれずに。Nobody in danger. 何か手があるはずだ。There's that one or that one. Oh, the battery is low. あの岩は登れそうだ。足場が緩いと崩れる。気づかれる。奥の守りは固そうだ。正面の壁は出来上がっておらぬ。隙間があるかも。正面の壁に隙間がありゃ、中に忍び込める。そして蒙古をすべて切り伏せる。もし手違いがあれば、捕虜が殺されるよ。何度も見てきたんだ。忍び込むしか手はないからね。まるで野党だ。不満でもあるのかい。この島はかつて賊がのさばっている。ruled by criminals. しかし武士が乱を鎮め、正義をもたらした。正義をもたらした。in the open. 我らは誉れと共に生き、誉れのために身を捨てる。かつて我が父も平和のために命を捨てた。私だって同じだよ。だけど今はやらなくっちゃ。父上の教えに背くわけにはいかん。今は目をつぶって家族を助けたいんだ。あんただってそうじゃないの。近くに寄ってみよう。様子を探りたい。それじゃ暗くなるまで待とう。行くぞ。All right. One moment, folks.My controller is nearly dead. All right. Taka は苦労してるんだ。蒙古が来る前から。守ってやったのだな。兄弟だからね。Taka は盗みを嫌ったけど、飢えて死ぬよりはマシだろ。やるしかなかった。俺も武士になるほかなかった。だが教えに背くのはやはり。蒙古に殺されてた方が幸せだった。恨みを晴らしたいんだろう。なんだってやらなきゃ。See what we're up against. けどられれば、捕虜が殺される。じゃあ音を立てずに、喉をかっ切るしかない。
Now he's good with it? That was a little weird, because she was the original one saying that sort of thing. Assassinate. That took a lot of effort.足を怪我しています。矢が当たりましたね。背負いの熊は死に物狂いだ。抜かるでないぞ。わかりました。あと追うぞ。この地に熊が出るなんて。そうだな。戦火の槍川から逃げてきたのか。無本物のせいです。罰として熊の餌にしてやりましょう。 So bright. Whoop, return to the tail area. Oh, I guess the bear went through here. Stumbled here. わかってます。とどめは私にさせてください。お前が感情を御せるのであれば、その時は考えてやろう。More bear tracks. Oh, there it is. いました。夜が生きておるやもしれん。この矢傷では死なぬはず。見てください。この傷の跡は矢ではありません。資格槍川だな。卑怯者、地頭様の背を狙うと。酒井、 怒りを抑えろ。人殺しになりたいか、こやつのように。我らは武士だ。ですがおじゅうよ、罪人はその命をもって償わせねば。目をそらすな。怒りや恐れで人を殺めてはならん。誉れを胸に切れ。 We fight, face our enemy head on. Look them in the eye. Look them in the eye. That's why he was so against doing it like they have to. Jin, dōshita? I did a bad thing. That's what he thinks. を研ぎ澄まして、頭の中まで野党になるんだ。
Focus hearing press. Silent shadow. He is very dead. Ooh, a little bit of a glitch. お主はスゲガサシュか。かつてはな。あそこも飯に困ってきたから抜けてきたんだ。志村殿が捕まり、お助けするにも人手が足りぬ。手伝ってくれ。無理だ。だがスゲガサシュに聞いてみろ。筒の氷で猛虎を襲ってるって聞いた。岸平原の近くの海岸だ。Oh, that was a good flash.弟を探してる、タカという刀鍛冶。お前はない。だが、多くの他へ移された。
捕虜が移されたって言ったね。どこだ？アザモウラがどうだ？そういえば鍛冶屋の男を見た。若くてヒゲの生えた槍川の出だったはずだ。嘘じゃないだろうね。鍛冶屋が見つかるといいな。タカがアザモウラで生きてる。壁で囲まれた村か。策もなく乗り込めば帰り討ちに遭うだろう。友人が手を貸してくれるかもしれない。よかろう。まずはタカを救い、それから叔父上だ。ジン、タカならどんな道具だってすぐに作ってくれる。でもその後、二人で島を出たい。もうこのことならば案ずるな。叔父上が止めてくださる。とどまり、故郷のため戦え。故郷は私とタカがいるところさ。友人はアザモの氷にいる。ツツとの境だ。そこで落ち合おう。楽じゃなかっただろう。教えに背くこと。なすべきをなしたまで。そっか。うん。志村、お主に牢は似合わぬ。たむかわぬよう民に言い聞かせる。さすれば縄を解いてやるよ。己のざれ言は聞かぬ。殺せ。すべてを失ったつもりのようだが、老いはまだ生きておるぞ。我が勢が道を塞ぎ、村々の近くには野営を敷いた。すべてを掌握している。老いもじき見つかろう。酒井は一生懸命に戦うはずだ。わしもな。大事か。対馬の民はどうだ？お主は父も同然。我が子を見捨てるのはつらからな。己のしもべにはさせぬぞ。ダンダンダン。That's right, Khan. We get nothing from us. Oh, a couple technique points. Earn technique points, using them to get powerful new techniques that will aid you in your fight against the Mongols. Okay. Definitely going for the watchman. Attacks marked by blue glint lines can be parried. Nice, okay. Now we can parry unblockable attacks. It's a blue glint.
cool. I can look at what upgrades are available without having to go to somebody. Actually don't know what to do at a fox den. Let's go back to the fox den and find out. Alright, I see the fox is supposed to lead me somewhere. Sorry, Fox, for trying to kill you. Can now equip an additional charm set. Cool. Even though I only have one charm right now, that's awesome. Good job, Mr. Fox. That undiscovered location. Fishing village, which we already did. Well, didn't really have to do anything to it, actually.
survivor camp.酒井様、生きていらしたのですね。なんとかな。どこかで会ったか。ああ、いいえ、ただご出陣のお姿を見ただけです。これを受け取りください。お探しのものへと誘う力があると言われています。それはお主が持っている。猛虎が怖くて私は動けません。もし道すがら花を見つけたらここに持ってきてもらえますか。いろいろ染め直しますよ。覚えておこう。助かった。 Traveler's attire. Okay, perfect for those with a long journey ahead. Track artifacts with guiding wind. Traveling clears 10% of the fog of war map. 10% more. Controller will vibrate when within 30 meters of an artifact. Cool. Interesting. Armor dies. I have 10 flowers. That's cool. Hats. Cool. You can now track new locations with guiding wind. どうかご分を。困っておる様子だが、何があった？二つの集落でひどい戦いがありまして、族と猛虎が殺し合ってた。そやつらが揉めようと止める道理はないが、民が巻き込まれるのは避けたい。お主は逃げよう。俺が見てこよう。 ご機嫌いかがでございましょう。我らの恩人です。いいお日和です。 And then this is a trapper. Cool. Two available upgrades at the swordsmith. Is this the secondary over here? Ah, the cost of iron. Okay, yes. Damn it. I keep pressing the wrong button. Alright, well. I have to go this way to get to here, so let's go this way to get to here, and then we'll go there.
beautiful game. Oh, I can't skin it. Heads. お侍様を野ざらしにしておくわけにもいかないだろう。命を捨ててまで対馬や私たちを守ってくれたら、だからこそ弔って差し上げたいんだろうな。どうかお気をつけて。 ぶしつけですが、随分とお疲れのご様子。体は休めていらっしゃいます？戦が続いておるからな。確かに休めておらぬ。では、日吉の湯にいる妹をお尋ねください。病にかかった時、勧められるまま湯に浸かると体に力が戻るのを感じました。それは良いことを聞いた。 Lots of missions, which is awesome. Inari no kami ga mamotte kudasaru. Ore ga umareta hi, hahauge ga hotaru o ou kitsune o mita sou da. Kitsune wa o inari sama no otsukai to iwarete masu kara ne. Mikaketara oikakeru no ga kichi de shou. Sou shiyou. Dewa. Oh, and that's where I find out about the foxes, which I already have found out. Was a merchant and a trapper. Ah, there's the merchant. Be kind of cool if I get the straw hat. Hey, you.
Okay, let's get the prevailing winds to head towards the next thing. One moment, folks. I will be right back. コモダで待っておりました。向かう途中で賊に襲われてな。その賊を待ち構えていたと。備えあれば憂いなしと言うだろう。志村殿も討ち死にか。良き男だったが。無事です。しかし囚われの身に。望みはあるな。実はその件でお力添えを。 できぬ。不肖の弟子に出奔されての。手を貸しましょう。しかるのち何卒ご助力を。遅れを取るなよ。 他に生き延びた者はおるか。おりませぬ。では猛虎に手向かう者は。残念ながら他にはござらぬ。なら探さねばな。二人では救出など、おぼつかぬ。お弟子殿の居場所は。巴の行き先など知れておる。巴？女子か。生まれは。生まれは百姓。 だが弓は並ぶものなどおらぬ。<笑>お主でさえな。最後にお会いしたのは確か10年前。弟子志願だったな。ご記憶とは。門前払いしたやつを忘れぬ。なぜ私ではなく巴を弟子になさった。お主は有望。巴は神童よ。猛虎殺す。 どうした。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 どう
奴ら酔ったタヌキだな。だが菰田では負けました。目覚めぬ虎ならタヌキにも劣る。巴の足跡だ。来い。中山砦が抜かれた。あの石膏が証拠だ。砦は日吉の近く。次は日吉が狙われるな。争った跡が。襲われたか。調べるんだ。血の跡、わずかだが。死者はおらぬな。矢筒があります。わしが与えた怪伝の証だ。米と泡、手つかずだ。不意を打たれたな。どうなっておる。うん。巴が矢筒を捨ておくとは。敵から逃れるためか。捕まったか。では今頃。尋問か拷問、あるいはまさか叔父上も同じ目に。恐怖は猛虎の武器。たじろげば奴らの思うつぼぞ。お弟子はいずこにいると。中山だ。砦は近いぞ。わしが菰田におればな。いらっしゃらずばこそ今共に戦える。なぜ負けたかわかるか。けだものには勝てませぬ。それは違うな。この目で見たのです。キューバの道は見るのみにあらず、心を研いで感じるものよ。ここで止まれ。話がある。いかがなされた。この弓は数年前に長尾殿から賜ったものだ。結構な弓です。そうであろうとも。増えてな者がかような弓を引くなど考えるだに心が痛む。それほどの品を私に。早とちりをするでない。だがお主の腕次第で貸してやってもよい。戦の前に試しておく。手前にある灯籠を狙ってみろ。よし、次は奥の灯籠だ。左だぞ。まずまずだ。さらに遠くの的ではどうかの。どう思った。手に馴染みますな。そうであろう。大事にすることだ。行くぞ。この弓があれば菰田でも。良き弓だが、戦を決めるのは人だ、武具ではない。猛虎の武具は火を吹くのですぞ。戦いはこれからよ。中山砦だ。お弟子殿がいればよいが。上からなら備えがよく見えよう。うん、この辺りがよかろう。私が入って門を開けます。あとは共に。せいてはことを仕損じるという言葉があるぞ。ではどうしろと。まあ少し落ち着け。奴らは石膏を探しに兵を出すはずだ。門を開いた刹那に飛び込むぞ。長引けばそれだけ巴殿が危うくなります。心配は無用だ。戦場をよく見ろ。何か役に立つものはないか。蜂の巣だ。いれば足止めになるやも。針と矢で猛虎を穴だらけにする算段か。樽で痛手を与えられるやも。やるかいはあるの。
松明を撃ち落とせば火花が飛びましょう。火事を起こせるな。旧兵の数が多い。だが腕前はわしらが勝る。門が開いたら敵を引きつけろ。矢の雨を降らせてやろう。しかるの地に乗り込み巴殿を救う。よし、あとは待つのみ。門が開きます。わしの合図を待て。今だ、奴らをメイドへ送ってやれ。中にも敵が。すぐに消す。そして巴だ。Thank you.
俺を撃つとは縛られ矢の的にされたか巴は待てこれは巴のもの辺りを調べろかが住んでおったようだ。おなごの衣服。巴のものだ。釈放されていたのか。なぜだ。蒙古の言葉で弓について書かれているあなたの名もここにわしの教えを蒙古に売ったということか蒙古の矢ではないこれは巴の矢だ確かですか鹿の角の矢はずはわしが教えた海わしの矢羽もな弓を奪われたのでしょうかそれにしては狙いが正確蒙古の兵なんぞにできぬ芸当だ巴に弓を使わせたのかの助けてくれ聞こえたか島の者です寒い女を探しておる弓取りだ俺と同じ檻にいた女ですでも奴は解放され弓を受け取ると女房を殺しやがった他の奴らもあのムクロ己の腕を敵に売り込み寝返りおったか頼む言ってよ死にたくない長いは無用行くぞこれしておればなんと自由を得るため巴は敵についたのだなぜそのような先生わしが追い詰めたのだ追い詰めたご説明を先生お答えくださいわしを襲ったのは賊ではない巴だなぜ武士の本懐を理解しておらぬからだあなたのせいで寝返ったのでは己に何がわかる本意をお聞かせくださいわしの弓術を蒙古に奪われるわけにはいかぬならば止めねばお主の助太刀はいらぬいやいるはずです勝利は人がもたらすもの武具にあらず
お主も立派に育ったな。巴を仕留めるぞ、わしのやり方でな。そして叔父上の救出にお力添えを。まあ約束しよう。手はずを整えておく。時が来たら道場に来い。我らだけでは勝てません。もっと味方を集めれば。生きておるかは分からんが、足立政子殿を探せ。対馬随一の女武芸者だ。
何かご入り用でしょうか。新しい品が入りました。素材が足りないようですね。また来よう。どうかご無沙汰。